Vas-y, présente-toi. Hakim KD, Team Les Monkeys, Pourquoi il met toujours des CrossFit blancs? Vallée du Gier, Wood, 4. Wood, C'était réfléchi. 4, Death. Et des Wood 4 de quelle compète? Eh, CrossFit Velay. Mais qu'est-ce que... Velay contest. C'est bon? On lance le Ouais. timer? Allez, 3 secondes. Ah, ok. Ouais, des beaux jumping jacks avec le sourire. Je sais pas comment on les fait. Moi non plus. 7, 8, 9, 10. Mais qui fait les jumping jacks à l'envers. 2, 3, 4, 5. C'est des problèmes. Mais quel... Hop! Tu as mis exactement 21 secondes. Oh, il caille sa race, hein? Ah, Kim. Franchement, j'ai fait le premier. Hein. Je pense que ça déboîte les cuisses. Et j'ai fait que le premier. C'est parfait. Il dit rien. Combien de temps? 15 secondes encore. Oh, T'es large. C'est une danse. Fais pas trop le mariage. Réserve-toi, quoi. 5, 4, Allez. 3, 2 cette fois. go! Faut que j'aille super vite. Hein. T'as vu, maintenant il les fait à l'endroit ces jumping jacks. Détends-toi, oulala, il s'emballe. je sais pas en fait. Je voulais faire un petit kiff. Et en fait, je me dis, faut que je parte de là, tu sais. Parce que si je pars de là, en fait, je suis pas bien, tu sais. Je me dis, Je suis fatiguée. Il te reste 30 secondes. Comment ça passe bien. tu m'étonnes. Allez, Kim. T'en auras après. À mon avis, quand t'auras fini, il aura tout bouffé. Allez, pense à Maradona. Et c'est ça, t'as bien vu dans Maradona. Si yo fuera Maradona. 10 secondes. Concentre-toi, s'il te plaît. Je suis concentré. Allez. J'ai besoin de faire le coup pour me concentrer, vous le Allez. savez. 4, 3. 3 complexes. T'as fait 11, c'est pas grave. 4, 5, c'est bon. Ah, tu vois, Sale stress. 2. T'as vu, il change de côté en plus quand il tourne. t'as vu? T'as des petites pinces. Il va faire des nœuds avec son cerveau Arrête tout de à l'heure. danser. Mais laisse-le. Maradona. 30 secondes. Maradona, il est mort. Bah ouais. Ça m'a fait quelque chose, hein. RIP. Ouais. Vraiment. Hein. Allez, Ako, concentre-toi. 4 complexes. Il fait super froid. Bouge-toi aussi. Parle mieux. Tu veux combien 10 de temps secondes. pour faire les 3? Tu me diras? Les 4? C'est easy. T'as le time. Non, mais c'est juste pour de voir, ça à peu près. Oulala. Et t'as fait 5 là, non? On en a fait 4, 5. Ouais, t'en as fait 5 là. Ah ouais? Ouais, t'en as fait 5. Comment j'ai fait? Bah 5, t'as mis 25 secondes. Du coup, et quand il fallait en faire 4, J'ai voilà. cinq après. T'inquiète pas. T'as pas la même coupe que lui, arrête de danser. Maradona. Allez, Ah 10 ouais, secondes. dommage Maradona, ça. Ça va les jambes? 5, 4, Ça va les jambes? Ouais. ça y est, il fait les burpees à l'envers. Ouais, mais non, les vrais burpees, c'est comme ça. Laisse-le se concentrer. Il va prendre des pénalités parce qu'il fait des burpees de merde, des jumping jacks de merde. 3, écoute-le pas. Mais bien sûr, j'ai plus pas. 4, dernier. 5. 37 secondes, 27 secondes. Round 5. Allez, je me fais 15 coups.
Fais-en pas plus de 30, il n'y a pas assez de temps après. Putain. Si, je l'ai fait pendant 1 heure. Et... Ouais, bah ouais. Arrête de m'atteindre, vas-y. Oh, regardez, pas encore. Comment bien ou bien? Moyen. 4. Ah, ok. 6. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, les Wow. genoux. 1, Oh, les genoux. 2, 3, 4, 5, 6. Il a bugué. Grave, il savait pas s'il devait continuer ou pas. Ça va piquer. 20 secondes. Mais là, ça va encore. C'est ce tour-là qui pique. Le 7. Mm. 10 secondes. Du coup, 10 secondes. 3. Go. 8, 9, 10. Il était joli celui-là. 2, 3, 4, 5. Il était artistique. 2, Ici. 3, 4, 5, Ah, j'allais dire t'as compté. 6, 30 secondes. 7. Ouais. Ça va? Ça va. Mais t'as raison. T'as vu? Allez. Elle est différente le 7ème. Ouais, parce qu'elle te Une l'a dit. autre mère. Elle me l'aurait pas dit. Ouais. Ferme ta gueule. Non, non, non. Oh, tu parles pas de ma coéquipière. Tu casses les woods. Ça va, c'est pas possible. 2, 1. Allez. Oh, mais ton premier jumping jack, c'est nul. Fais-en un autre. 10. 11. Fais-en. En fait, je sais pas ce qu'il tente au début. Il Si. fait un petit hanche. 1, On dirait pas chasser. 2, 3, Allez, c'est bien. 4. Allez. 5. C'est bien, ok. Allez. 6, 30 secondes. 7. Dernier. C'est bien. Ouais, ça va, tu les tiens. Allez, faut que tu la baisses. 13, 20 secondes. C'est large. Ça va ça. Allez. Ça picote. C'est pas encore prêt à péter en l'air. Non. T'as vu comme elle juge maintenant? Je sais pas, je pense pas. 5. Non. Je m'en tape pas, je me motive. Elle mange. Elle te motive, elle mange. 8, 9, 10. Il y a un petit pain. Ouais, j'en ai entendu. Jumping jack à l'envers. Tout fou, oh là là. 2, 3, Fais gaffe à ton dos sur tes squats. Tu vas te 4. faire mal, chef. 5, Allez, c'est bien. 6, 30 secondes. 7, 8, dernier. 9. 20 secondes. Allez, c'est bien, ça commence à se compliquer là un peu. Tu sens? Non, Oui, bah oui. c'est easy, Je le vois au niveau du temps. c'est facile. Non, mais parce que j'ai ralenti avant. Quand tu m'as dit 30 secondes, ça fait du bien. Mm. Je sais que je peux gérer les dernières. En fait. Si tu rentres encore tes 6 complexes avant tes 30 secondes, t'es bien. Allez, go. T'as vu, là, il a pas fait de pas chasser, il les a tous Il est fait content, bien. ça y est. Il lui faut 10 tours pour rentrer dedans. 1, Saute bien sur ton squat. 2, Voilà. Allez, c'est bien. 4, Fais bien ton squat. 5, 6, 30 secondes. 7. C'est bien. 8, 9,
Dernier. 10. Allez, c'est bien. Large. 20 secondes. C'est large. Tu m'en fais 20 minimum. T'imagines 20? Va. Je crois pas. Non, mais t'imagines, t'enchaînes 15, 16, 17, 18. Oh. 5 secondes. Ok. Va, tu fais des sushis. Dix. Allez, c'est bien. On y va. On le fume ce tour. Allez. 1. 2. Allez. 3. Hakim. 4. Oulala. Allez, c'est pas grave, on 5. continue. Allez. 6. 30 secondes. 7. 8. Et mets-toi dans ta bulle, là, ça va commencer à être long. 9. 10. Dernier. 20 secondes. 15 secondes. Salope. C'est bien Hakim, allez. Allez, c'est bien. 5, 4. À coup. Allez. 1, 2, 3, 4, 5. 1, Allez, c'est bien. 2, 3, 4, 5, 6. Allez, la moitié. 7, 30 secondes. 8, Saute bien. 9. C'est bien. 10, 11, dernier. 12. 15 secondes. C'est bien. Garde ce rythme. Allez. Je défonce ma gueule. 5, Allez. 4. T'as vu, du coup, en fait, c'est ça, à chaque fois, ça fait partir à l'envers. Ouais, il veut serrer ses jambes. 10. Alors qu'ils sont déjà serrés. 4, 5. Allez. 1. 2. C'est bien, garde ton rythme. 3. 4. 5. 6. 30 secondes. 7. 8. C'est bien. Allez, on y va. 9. 10. 11. 12. Dernier. 13. 10 secondes. Ah, c'est Allez. bien. 5, Va à 15. 4. Tu peux y arriver. 1, Il a fait un bras d'honneur. Allez, Ah. c'est- 2, allez, allez, on y va. 3, Dans ta bulle. 4, 5, 6, 7. Allez, t'as fait la moitié. 30 secondes. C'est bien. 9. Garde ton rythme. 10, 20 secondes. 11, 12, Allez, allez, c'est bien. 13. Allez, dernier. 10 secondes. 14. Allez, respire bien. Le Tu temps, repars. il passe. Easy. 5, 4, Allez, 3, 2, tac. 1. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Allez, ça part. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Allez, 3, 40 secondes. 4, 5. Garde ton rythme. 6, 7, 30 secondes. 8. Allez, c'est bien. 9,
10. Allez, Hakim. 20 secondes. Allez, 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 allez. on y va. 12. 13. Allez, ça passe. 10 secondes. 14. Dernier. 15. 5, Allez, c'est bien. 4, 3, 2 reps. 2, 1. Allez, on repart. On le finit, ce tour. 2, 3, Allez, allez, 5, 6, 7, 8, 9, 10. on y va. 1, 2, 3, 4, 5. Allez, tout de C'est suite. parti. 1. 2. Allez, Hakim. Allez, allez, à fond. 3. Donne tout. 4. 5. 6. Allez, allez. C'est 30 bien. secondes. 7. Tu as toujours le même rythme qu'au début. Allez. Allez, c'est bien, on y va. 8. On ralentit pas. 9. Allez, 20 secondes, accélère. Allez. À fond. 10. Tu le finis. Allez, allez. Allez, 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 allez. À fond, à fond. 11. C'est pas fini. Allez. Il reste 15 secondes. Tu les termines. Allez, allez, allez. 12. Allez. Allez. Allez, 10 secondes. 13. Allez, allez. On y va. Allez, 14. Allez, encore. 5 secondes. 4, 15. Dernier. 3. Tu l'as fini. 2, 1. 16. Ah, Allez, parfait. 1, 2, Non, top, top, top. 4, 5,